Къе чна оргкомитет тухузва, чизва райондин цӀинин йис, адан важиблувал, мумкинвал квекайбур ятӀа, сад лагьай кьудкъад йис жезва чи райондин. Ва кьвед лагьайди чи чӀехи шаир, чи дамах СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьун къейд ийизва чна. Ва пуд лагьайди, Вацлав Ильич, чи хиве авай мажбурнамаяр кьилиз акъудун патал, пака чпин хиве авай мажбурнамаяр кьилиз акъуд тавуна работникар вири акъуд кӀвалахрай, ислягьвалди, татугайвилер, нукьсанар арада акъудрай. Мурадин Михайлович, вуч кӀвалах тухвана кӀвалахда? Чна и вот вилик хьайи заседанийрал оргкомитетдин меслят хьайивал, анал бязи ихьтин кӀвалахар вуч ийида, гьикӀ гьазур жеда лагьанвай тир, и чӀехи тир кьве сувариз чи райондихъ галаз талукь тир. Сад лагьайди, 18 лагьай майдиз жедай СтӀал Сулейманан чи райондал вичин тӀвар алай чи чӀехи шаирдин, има адан юбилейдиз талукь тир 150 йисан, ва кьвед лагьайди чи район хьайидалай инихъ 90 йис тамам хьуниз талукь тир и месэлаяр. Ну, чна и гьа адахъ галаз, къараррихъ галаз гьа заседанидал кьабулай чи вири идарайра, культурадин идарайра, чна вирида кьилди-кьилди гьар са идарадин вичин план и кьве адазни, мероприятиедизни, кьве ихьтин мярекатдизни гьазурна, туькӀуьрнава. Ва яваш-явашди гьа пландиз килигна и мярекатарни кьиле тухузва. Шагьидар я, и январдин варз гатӀунайдалай кьулухъ са шумуд чкада лап чӀехидаказ СтӀал Сулейманан 150 йисаз талукь мярекатар кьиле тухванва. И гьазур хьун яз и СтӀал Сулейманан 150 йисан и юбилейдиз чна ихьтин кхьенва, амма проект, план, сценарийдин гьикӀ тухудатӀа, гьам, адет яз тухузвайвал гьамиша сятдин 10-даз и кӀватӀ хьана чӀехи ихьтин чи райондин гьар идарайрин руководителар, администрацияр, кьиле глава администрации аваз, фида и цӀийиз туькӀуьр хъувунвай паркунал, СтӀал Сулейманан, гьанал цуьквер эцигун паталди. И кӀвалах кьилиз акъудун паталди, гьанал музыка жеда, гьа чка, амма ихьтин къайдадиз гъана хъсандаказ безетмишна шараралди, гьар жуьре-жуьре пайдахралди авуна кӀанда. Идаз гьазур хьун патал гиламаз са кӀвалах чарасуз авуна кӀанзава, гьаниз гьахьзавай чкадин вилик квай и турба, газдин турба, гьадани шикил чӀурзава михьиз. Гьам чиликай тухудна ихтилатар хьайи тир, гьам чарасуз чиликай тухудайвал, таквадайвал авуна кӀанзава. Амма кӀвалахар ихьтин анал жезвай кӀвалахар я, школадин, гьа школадин и ани Дом детского творчества, гьабурун руководителриз лагьана, почётный караул гьамиша акъвазвайвал, акъваздайвал цуьквер, ва гьанал эцигдай цуьквер, ва гьанал ихьтин памятный фотография ядайвал. Кьвед лагьайди, ахпа гьанлай и делегация, адет хьанвайвал, и советский, и анал чи цӀийи мамрачрин анал алай, анал фида, гьанал фена, анал ихьтин почётный караул жеда, гьанал чарасуз яна кӀан жеда кьве «Добро пожаловать, дорогие гости, Сулейман-Стальскому 150 лет», кьве ихьтин баннерни яна. Ва гьанал цуьквер эцигна, шикилар яна, Махачкъаладай ва маса чкайрай къвезвай мугьманар гьанал кьабулдайвал. Гьабур анал кьабулна, ахпа хкведа Агъа СтӀалдал, и адан вилик, дом-музейдин вилик, къаршиламишда хуьруьн активди атанвай ихьтин делегация ва башламиш жеда и мярекат. Мярекат башламиш жеда цуьквер эцигункай цӀийиз эцигнавай гьанал гуьмбетдал, ва ахпа и музейдиз къенепатал фена са ихьтин гъвечӀи хьтин экскурсия авуна, ахпа экъечӀдайвал. Ну, и инал и музейдин патахъай, гьазур хьун патахъай лугьуз кӀанзава, анал исятда хъсандиз ремонтарни кьиле фена дуьзва, ахпа са кӀвалах, чарасуз авун кӀанзавай кӀвалах ава, ана эцигнавай ктабар, гьакӀан и скамейкайрал эцигнава тахтадин гьа коридорда авай, гьанал чарасуз гьам жедалди, ихьтин гуьтӀуь, абур стеллажар ам гана, заказ гана, гуьзгуьдин гьабур дегишарна кӀанзава. Чи ихтилат хьайиди абур директордихъ галаз музейдин, гьабуру размерар кьуна, гьам гьикьван ятӀа, гьабур тадиз авун кӀанзава. ТахьайтӀа гьа кӀвалахди гьа музейдин къенепатан михьи, гьадан акунар, гьадан вид ихьтин чӀурзава. Ахпа экъечӀна гьанал ихьтин чай, ихьтин ам ийида, организоватьна атанвай мугьманриз, Ва привлекательный кӀан жезватӀа, четин жезва абуруз, гьа музейдин авай ста работница я, адаз чагъиз, хутахиз. И чи волонтерар лугьудай, ихьтин жегьилар, ибуруз лагьана, молодёжный парламентдин, гьабуруз гьанал куьмекар гуз, гьа кӀвалахар тешкилдайвал. Ахпа вилик адан дом-музейдин вилик гьамиша язавал яда чӀехи алачух. Анал баннерар хьана кӀанда, гьелбетда, пуд-кьуд авайди, абурун тематикани чаз чизва. Ахпа гьаник и кьиле тухудайвал. Чун раханва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги театрдихъ галаз, абур чпи вуч гьазурдатӀа. Ва Каспий лугьудай кьуьлерин ансамблни абурухъ галаз чун раханва, гьа юкъуз гьабурни чаз мугьмандиз къведа, гьанал чпин кьуьлерин. Ахпа и мярекат, чӀехи мярекат ачух жеда, и ачухда глава администрацияди Нариман Шамсудиновича. Ва гьана агъуз атай мугьманар чаз гьеле вужар къведа чизвач, четин месэлани гьа, гьамиша хьанвайди, вучиз лагьайтӀа гьа юкъуз Махачкъаладани тухузвайди абур, гьа памятникдин патав мярекатар чпи. Ну, чна къведайвал ийида, гьа юкъуз атай мугьманар вуж рахадатӀа, ахпа чи творческий интеллигенциядин абур представителар, гьабурни рахада, гьабурулай гуьгъуьниз и чӀехи ихьтин концертный программа, отдельный ихьтин программада чна гьанал гуда. Куьтягь жеда ва ахпа куьтягь хьайила атанвай мугьманриз тӀуьнар гунни и кӀвалах. Ахпа чна инал кьилди къачуртӀа ихьтин, и абур ийизвай кӀвалахрикай, и управление образованиядихъ галаз меслят хьана, кьуд конкурс тухузва, абуру хъсан шиирар, абуру кӀелдай СтӀал Сулейманан, абуру уже кӀвалах башламишнавайди я. Ахпа гьанал абурун ихьтин шикилрин, гьадан адаз талукь уьмуьрдиз ва гьадан яратмишунриз талукь, гьадаз бахшнавай шииррин ва сочиненийрин кьуд конкурс тухузва вири чи образованиядин учрежденийра. Ахпа абуру классный сятер тухузва. Ахпа абуру вирида ихьтин ама по памятным сулеймановским местам, гьадахъ мукьва хьундай экскурсияр гьадан музейдиз, гьаниз талукьарни ийизва. Чна за инал лагьайвал, вири культурный учрежденийра, библиотекайра, вири клубный учрежденийра, вирида и чпин пландиз килигна мярекатар абуру кьиле тухуда. И санлай къачурла чӀехи ихьтин абур кӀвалахрикай къачурла, чна ихьтин кьуд ктаб акъудиз хьайитӀа, ихьтин авунва, гьа и талукь я. Сад лагьайди, чна акъудай Сулейманаз бахшзава лугьудай и ктаб, гьам гьадан тираж хкаж хъувуниз тӀимил кьван мугьманриз бахшдайвал, багъишдайвал акъудзава гьам. Кьвед лагьайди, Мир Сулеймана лугьудай пятитомникдин кьвед лагьай том гьазур хьанва, хъсан ам я. Са тӀимил кьван сифтегьан томдани, ахпа кьвед лагьай томди, гьабурни ктабарни, гьабурни акъуддайвал. Пуд лагьай заз хъсан жеда и Абидин Камилова кхьенвай, и ама гьикӀ ада цӀай яна музейдиз гьам туькӀуьр хъувунатӀа, гьа и ктабни акъуддайвал. Кьуд лагьайди, исятда чна кӀвалахзава Тажидин Магомедовахъ галаз, фотографдихъ галаз. Гьадаз исятда виридалай чӀехи архив ава адан, Сулейман бубадин прижизненный фотографийрин. Гьабурукай, гьабур санал кӀватӀна, гьабурукай са ихьтин хъсан иш абур авай мугьманриз багъишдай ктаб акъудиз кӀанзава чун. Раханвайди я культурный центр Куринские зоридин руководителдихъ галазни, гьамни гьазур жезва чна. Икьван чӀавалди акъатнавай гьахьтин ктаб вири гьадан шикилар гьадан ва гьадахъ галаз алакъалу инсанрин шикилар авай ихьтин ктабни акъудиз кӀанзава. За чиз, и кӀвалах хъсандиз башламиш хьанва, кьиле физва, ва къенлай кьулухъ амайди гила чаз исятда аквазва, вахтни гила январни-зурлай гзаф артух вахт амаз. Ну, ахпа вахт жедай туш, ана абур гъалибвилин суварар, маса ихьтин суварар аваз, исятда за чиз мадни гьерекат кутуна, и кӀвалах чна авунвай кӀвалахар ибур гьа адалди, суваралди вири кьиле тухвана куьтягьна кӀанзава. За чиз, и сувар тир къайдада чи ана кьиле фида районда, республикада гьикӀ кьиле фида, пака чна чи министр культуры атайла, гьадахъ галаз меслятар хъийида, республикадан чӀехи гьалда абур чпин пландихъни квайди Министерство культурыдин, правительстводин указанидал. Ва чна гьабурухъ галазни гьа район, ана республикада жезвай мярекатдани иштиракдайвал гьахьтин гьазурнава, гьаниз тухуда ихьтин номерар, гьабурни. За чиз, сувар чна кьиле тухуда, дуьз тухуда. Мад вуч меслятар, теклифар, суалар, алаваяр, куь фикирар? Ийизвай патал къудзавай тир. Къудзавай тир. Если можно, вахт гуда хьайитӀа, маса маршрутар можно къудиз. Ахпа чаз буклетар авайди я ман. Кьве жуьре буклетар. Инсанвар ма кьве, кьве жуьре закон. Первый закон. Можно было бы, да. Вот, маса я лагьана чаз, на самом деле, кьве витрина кӀанзава. Кьве витрина кӀанзава ктабар эцигдай. И шаирриз абуруз, ну, абуруз кӀанзава, ну, чпин шиирар кьуна. А музейда абур эцигдай витринаяр отдельно авач. Коридор кьиле авай тир витрина. Гьана авай тир ктабар. Абур чи, абур музей, чи шаир чпи гъизва, кьадариз музейдиз. Ахпа гьана гьабур эцигдай чка авач. Гьа кьве витрина хьанайтӀа, чаз гзаф хъсан тир. Ви шаирризни шад жедай, чпин шей аквадайтӀа. Ахпа чазни куратни чка жедай. Ам за пока лугьуз, ну, это женский райондайда, дихата гьабуруз лугьуда, агьа, ам чаз проблема. Мумкин авани витрина эцигдай? Чка авани эцигдай? Гьа, чка ава. Чка ава. И юбилейдин мярекатар тухунин гьакъиндай мад теклифар, меслятар, суалар ава? Пландихъ галаз вири танишарни авач. Пландал бинелайиз кӀвалах тухуз туш. АвачтӀа за са кьве теклиф. Сад лагьайди, за тӀалабда алатай чна ахтармишна авур кӀвалахриз талукь яз ва къенин чна ахтармишна месэлаярни протоколда фейила. Им лап важиблу мярекат я, иниз хкведайди мугьманар чи вири регионрай чи гьукуматдин. Исятда мас хабар кьазва, вуч жезва, гьикӀ жезва, 150 йис, им лап чӀехи мярекат я. Им кьил-кьилел алаз тухун, дуьз къайдада тухун, им чи кьилин месэлайрикай сад я. Квез аквазва хьи, чалай тафаватлу яз маса хуьрерани, чи республикадин шегьеррани, Дербентда, Махачкъалада, Ахцегьа, масабур тухузва хьи мярекатар СтӀал Сулейманаз талукьарна. ГьакӀ Москвада кьиле фейи Яран суварин суварни СтӀал Сулейманан юбилейдиз бахшна. Гьана чнани иштиракнавай, СтӀал Сулейманан птулди. Хъсан мярекат хьанвай, санлай къачуна. Яни идан метлебвал квез залайни хъсан чизва. И исятда маз чна садавай чеб кутун хквез кӀанзава, садавай на хквезвай инсанрин кьадар чаз чир хьана кӀанда. Гьазурна кӀанда пригласительный ихтиярна, макет авуна кӀанда. Протокол кхьизвай кас маса авайди я, макет авуна кӀанда, макет пригласительныйдин. Низ верзатӀа абурун сиягь, список чаз тайин хьана кӀанда. Им сад лагьай. Кьвед лагьайди, газдин трубадин патахъай чилик кутуна кӀанзаватӀа, ракъур кӀвалахзавайди чаз алайбур, пешекарар, гурай чпин фикирар, теклифар, вуч кӀанзава, гьикӀ авун кӀанзава, и месэлани чна гьялна кӀанда, гъиле авай вацра, къведай вацра. ЦӀийи молочникар рахайла, гьамани чи, абуруз талукь я чи муькуь заместителриз. Гьам къайда туна кӀанда, главадизни талукь я, авазва глава Герейханович. Гьанал цӀийи молочный эквендал, СтӀал Сулейманан гуьмбет алай чкадал, рекреационный площадкадал хьана кӀанда михьивал. Хайи чкаяр чна шаз, чаз куьмек гана, шаз виликай йисуз чна туькӀуьрай. Аватнавай плитаяр, муькуь матар, вири къайдаяр. Анжах анал площадка ава, къацу ихьтин чкаяр, ана цуьквер акӀурун, абур исятда авун. Лап чӀавуз, лап главадизни, лап жемятдизни. Кьулухъай жез хьайитӀа сейинвал хьун патал, ана цӀунин тӀварар цанва, акацияр вахтунда. Ам хкаж хьайила, чпи гуьрчег хьун патал. Вири ишлемишнавач вири тӀварар. Бес жез чкайра, никъер, пакар, муькуь кӀус, лацу вичиз тӀалабун, эверна жавабдизни, эверна главадизни, эверна инал алама, архитекторни. Пудни ракъурна чкадал, яни вахтунда, гьана къайда тадагъ. Стеллажрин патахъай. Зун рази я, стеллажар къачуна кӀанда. Ша чна икӀ ийин. Ива чаз сад лагьайди музейдиз чаз къачудай ихтияр авач, има нецелевой. Чаз ахьтин аваз хьайитӀа мумкинвал, чаз музей федеральный реестрда авайди я, республикадин балансда авай. И месэла чна эцигин Министерство культуры патал пака. Куьне, Мурадин Михайлович, авай куь теклифар пака лугьуда. Адал туькӀуьзвай шей авач, 20, 30 манат пул чагани кӀватӀна гуз жеда, ну, чпин патани куьмек гуда. И юбилейный мярекатдиз талукьарна, чна вуч ийизватӀа ва чаз вуч кӀанзаватӀа правительстводивай, министерстводивай, музейный адавай, гьикӀ лугьузватӀа структурадиз, куьниз таби, Фахрудинан идарадиз. Гьада пудазни гьазурна кӀанда кагъазар, чпин куьмек гун патал, оргкомитетда иштирак гун патал, ва чи теклифарни галаз кагъаз гьазурна кӀанда, эвелни-эвел оргкомитет, Мугьарбет Муьжуьд саваб дуьзди, оргкомитет тестикьарун план ва вичин состав. Ва амай месэлаяр. Волонтёррин патахъай, молодёжный спорткомитет, жегьилрихъ галаз волонтёррин список це. Гьабуру гьихьтин кӀвалах тухузватӀа, гьабуру вуч авуна кӀанзаватӀа, гиламаз репетицияр тухвана чкайрал кӀанда. Чкаяр къалурна, гьикӀ ийизвайди, ни вуч ийизвайди, гьинал акъвазвайди, атай мугьманрихъ галаз, абуру если лугьуз инсанар уже икӀ, вири месэлаяр культурадихъ галаз санал, спорткомитетдихъ галаз ва чи молодёжный парламентдихъ галаз. Хореографиядин патахъай, гила куьне эверзава масада. Мад за квез лугьузва, я квез чун агакьарнавач, сметаяр агакьарнава. Ма, жагъурна кӀанда мумкинвал чи аялриз, яваш-яваш арадал къвезвай ихьтин гъвечӀи ихьтин дестеяр кьулерзава абуру, форма патахъай. Ахпа управление образованиядиз талукь яз, вири школайра, садикра жагъурна пешекарар хореографиядин мярекатар кьилиз тухун патал, кьилиз акъудун патал, кьилиз тухун патал зегьмет чӀугуна. Вири школа, иллаки чӀехи школа. Ахпа алукӀзавай садикра формаярни за са бязи вахтара мумкинвал хьайила за килигзава садикра тухузвай мярекатриз. И бергийрин къайдадин шалварар, муькуьбур, абур чи аялрал, дишегьлийрал, чи формаяр. Гъавурда тур, чизвач абуруз, садикрин директорриз, ам квез акуна кӀанда культурадизни, образованиядизни. Гьакӏ тахьун патал исятда чи аялриз вуч герек я, гьинай къачуда, сметаяр куьне агакьарнава, гьикӀ къачуда, мус къачуда, ам жедалди неинки профессионалрин, устадриз эверда чна кьуьлеризни. ГьакӀ чи аяларни кардик кутуна кӀанда. Амма кьуьл ийиз хьайитӀа, са мярекат ийиз хьайитӀа, неинки мярекатда гележег. И конкурсар акъажуна. Неинки школайрин арада, лагьайвал, вири куь библиотечный система, вири хуьрерин культурадин баканар, вири мярекатар тухвана кӀанда, хуьрера конкурсар тухвана кӀанда, чӀехи инсанрин арада тухвана кӀанда, СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай хабар хьун, тахьун, чирна кӀанда, ахтармишна кӀанда. Авуна кӀанзава гъвечӀи ихьтин призовой фонд. Эверни инал гана кӀанда, куьне авуна кӀанда и кӀвалах. Яни михьи са, неинки чна, неинки бюджетный организацияри, гьакӀ михьиз халкь желбна кӀанда СтӀал Сулейманан юбилейдиз. Шиирар чизвайбурун, фена са кимел лагь кван квез вуч шиир чизватӀа СтӀал Сулеймана. Тухвана, яни вири мярекатар гьелбетда средства массовой информациини ачухарна кӀанда, къалурна кӀанда, малумарна кӀанда, раижна кӀанда. ГьакӀ чи халкьни желбна кӀанда. Яни чи виридан сувар тирди, виридан сувар тирди, чи халкьдин сувар тирди эвелни-эвел. Гьа идан гьисс агакьарна кӀанда гьар са хизандал, гьар са кӀвалел. Ктабрин патахъай, им лагьай фотоальбомрин патахъай, и гъетерин патахъай ва и буклетрин патахъай. Сметаяр, и суварин сметани, Валид Мухтарович, куьн зун аквазва? Суварин сметани, и иниз гьикьван пул акатзава. Исятда мус куьне хьухь, типографиядихъ галаз, авуна макетар, шикилар, гьибур жеда, тестикьарна куь оргкомитетдал, са гьафтедин къене музейдал чпел, вучиз лагьайтӀа цӀийи вилер кьурла, муькуьбур хьана, акъудзавай ктабар гьибур ятӀа, гьабурун сметаярни авуна, лап чарасуз, майдин юкьвал кьван, сувар жедалди, ибур авуна кӀанзава кӀвалах. Гъиле кьуна я. Амай месэлаяр куь планда ава, планда авай мярекатар за тӀалабда, тухузвайвал тухузва, школайра ийизва, вири чи идарайра ийизва. Са тӀимил кьван еришар артухарна кӀанда, вахтар чаз тӀимил. Има чи СтӀал Сулейманан, чи халкьдин шаирдин юбилейдин гьакъиндай. Райондин юбилейдин патахъай вуч лугьуда? Гьадан патахъайни вири идарайра планар туькӀуьрнава, кӀвалах абуру вирида тухузва. Ну, има чна исятда абуруз адалди кӀвалах чна и адаз авунва, 150 йисаз мукьвал алай кьван СтӀал Сулейманан. Ну, ам акӀ лагьай гаф туш, муькуь адаз сувариз, са чӀехи сувариз гьазур хьун кӀвалах акъвазнава лагьана, гьанани кӀвалах ихьтин тухузва, ийизва, вири тухузвай мярекатар чна гьа и йисуз, гьа и кьве адаз, вакъиадиз талукьарна тухузвайди. Ну, адан чна, амма тухудай къайда гьикӀ тир чна алатай анал ам авурди я, ихьтин оргкомитетдин заседанидал, гьи къайда тухуз кӀанзаватӀа, ну, анал ихьтин дегишвилер жеда, вучиз лагьайтӀа чна а чӀавуз ихтилатар авур тир, и кьве суварни ихьтин совмещённый, яни сад авуна тухудайвал, ну, гьакӀ ам ийизвач, хьанвач, им гила зулухъай тухузва. Ну, гьам гьа суварни чна и анал тухудайвал, и сифте яз, гьазур яз, вири хуьрера, ахпа ихьтин чӀехи мярекат гьа юкъуз жезва и чи и майдандал. Ну, заз чиз майдандал гьам тухун паталди гьа чӀавузни чи ихтилатар хьайи тир, анал алай майдан са тӀимил кьван заз чиз къайдадик ам авун кӀанда. Ахпа майдандал чна гьанал чӀехи ихьтин ам сцена гьам туькӀуьрна кӀанда, анал ата, анал музейдал эцигзавай ам СтӀал Сулейман бубадин ам анал гъвечӀи жеда, чна маса къайдада фикирар ийизва. Ахпа гьанал жедайвал вири ихьтин ани сельский поселенийрин администрацийрин патай абур чпин майданар, гьанал гьардаз вичин ихьтин номерар гваз, вичин музыка гваз гьардаз. Абур чна мукьвал-мукьвал ам ийидач, яргъал я, гьар чкаярни чна ам авунвайди я, дуьз определитнавайди я. Ахпа гьанал гьар атай мугьманарни сифте гьа майданрилай ихьтин ам таниш жеда, элкъведа, ахпа ани анал чӀехи майдандин ани кьиле Ленин бубадин ам памятник алай, гуьмбет алай чкадин анал сцена гьанал жезва, гьанлай ачухда гьа мярекат ва кьиле тухуда. Заз чиз, сифте гьа и кьвед лагьай пай и башламиш жедалди, ахпа атӀа чи залда са гзаф ваъ, са сятинин къене, адет яз ийизвайвал, и райондиз талукь тир ихьтин митинг, собрание хьиз жедайвал, гьам авуна ахпа физвайди ятӀа майданрал килигна, анал чна маса патарилайни эверна абуруз, чи халкьдиз чахъ авай къуватралди чӀехи концертный программа гана, анал исятда хъсан мярекат кьиле фин герек. Исятда амаз авуна кӀанзавай кӀвалахар вуч я, вуч я? Ну, исятда амаз ихьтин ктабдиз ам жезва, ктабди гьазурвилер аквазва, райондикай има ихьтин акъваз тавуна ийизвай ихьтин кӀвалах я, кӀвалах ам ийизва, килигзава. Ахпа, ну, мад исятда гила ахьтин тадиз авуна кӀанзавай маса ихьтин чӀехи кӀвалахар аквазвач. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, сад лагьайди, и СтӀал Сулейманан 150 йис хьунин юбилейдин патахъай, гьелбетда, гила чна СтӀал Сулейманан хайи йикъаз талукьарнавай мярекатар гьар йисуз кьиле тухузвайди, адет хьанвайвал, и вини дережада аваз кьиле физвайди, санлай къачурла. Им 150 йис ихьтин круглый дата, юбилейный дата я. Амма алатай йисарилай тафаватлу хьун герек я вири месэлайра. Гьам чи тешкилвилин, гьазурвилин месэлаяр, гьам кьиле тухунин месэлаяр, гьам чи гьар са касдин жавабдарвал. ГьакӀ хьайила, и организационный комитетдин патахъайни, Майрудин Баханович, за квез лагьай тир, гила квез план аваз жеди, заз гьеле правовой актунал тестикьарнавай, ихьтин чаз авач и план мероприятий, и организационный комитетдин вопрос. Гьам хьана кӀан жеда чаз, вучиз лагьайтӀа чавай муькуь республикадани гьам хабар кьун чпи ам. ГьакӀ хьайила и вопросда, гьелбетда, герек къведа и гьазурвални вини дережада аваз. Гьам чна, вахт амач ман, са варз я, низ гьам ийизватӀа, эверзаватӀа мугьманриз. Инал алай Азербайжан пата, чи Къусар пата авай сувар ансамблдин, масакӀа ФНК-дин, СтӀал Сулейманахъ галаз алакъа авай чи Россиядин бязи регионра авай, гьада тӀварцӀихъ галай чи лезги диаспора еке кӀвалах тухузвайди я Санкт-Петербургда, масакӀа анра. Гьабур чирна, гьикӀ ам ийида, гьабур еке гьазурвилер куни, просто хьана кӀанда чаз ихьтин жавабдарвал гьар са касдихъ. И кьвед лагьай месэла, чи организационный комитет по подготовке и проведению юбилейных мероприятий, посвящённых 90-летию Сулейман-Стальского района. Идан патахъай чна декабрдин вацра, 13 лагьай декабрдиз постановление кьабулнавайди главы муниципальный районди, мероприятияр тестикьарна, организационный заседание, са заседание хьайиди, и потом организационный комитетдин заседание. Заз вуч лугьуз кӀанзава и месэладин патахъай, инал Майрудин Бахановича лагьайвал, зун адан фикирдин терефдар я. Исятда и квез чавай и кӀвалахдин мярекатар, гьа кӀвалахдал ам жезвач, СтӀал Сулейманан мярекатрин гьадалай вилик ква, гьакӀ хьайила и физвай абур культурадин, образовательный организацияра, учрежденийра чӀехи пай мярекатар, гьабуруз талукьарнава 150 йисаз. Гьадахъ галаз СтӀал, адан райондин 90 йис хьуниз талукьарнавай месэлаяр физва и чи райондин вири организацийра. Абурукай авунвай кӀвалахар чна, гьихьтин кӀвалахар чавай ийиз хьанва. И вири учрежденийри чи, основной чи образовательный, культурадин, спорткомитетди туькӀуьрнава чпин планар, гьадаз талукьарнава 90 йисаз. Газетда авазва рубрика, и лагьана кӀанзава жеда, телевидениеди газетда авай материалар гьар газетда акъудзава, месэладиз талукьарнавай архивдин материалар, гьа йисарин кьилди ихьтин макъалаяр талукьарнавай и 90 йисан юбилейдиз, и кӀвалахар тухузва. Гьадахъ галаз сад хьиз чна авуна кӀанзавай ихьтин бязи месэлаяр чавай гьелелиг ихьтин агакьнавач чун. Сад лагьайди чаз хьанвач гьелелиг логотип, гьадан юбилейный чна тухузвай дата, абур мероприятияр, гьихьтин адан знак, адан лишан, гьадан логотип, яда баннер хьайитӀани, тухудай ам хьайитӀани, чна гьадан патахъай меслят хьанвай тир конкурс объявить. Конкурс объявить ийиз алакьнавач чалай гьелелиг, хьанвач чавай, гьа кӀвалахдин хьанвач. Ахпа исятда чна и месэладин патахъайни инал лагьанвай тир дата проведения торжеств уточнить авун патахъай, ну, санлай ам гьелелиг меслят хьанвайди сентябрдин ам патахъай, тухун патахъай, основной мероприятияр, посвящённый 90-летию. Исятда чун алахънава, кӀвалахзава чна, и гьаниз эвердай и абуру мугьманриз, почётный чи районда выходцияр, маса регионра кӀвалахзавай инсанриз, гьабуруз мугьманриз, гьихьтин абур жедатӀа, и главайрихъ галаз меслят авуна чпин хуьрерай авай инсанри, гьа инсанар гьазурун патахъай. Ахпа тухузвай и адан патахъай гьелелиг хьанвач чавай са лишанни чи районда авач 90 йисаз чун гьазур хьунин са ихьтин агитационного характера. Са баннер гьахьтин, са лозунг, са ихьтин авач, лагьай тир алатай заседаниеда Нариман Шамсудиновича тапшурмишна авур тир талукь тир инсанрал, инал алай чи, ана, кольцодал алай кеб адал, баннерди ада алазва исятда, ама куьгьне хьанва ама, ана алай ихьтин, ада янва ама, антитеррористический, адаз посвящённый терроризмдиз. Ахпа гьамани ам идай формада авач, гьанал са хъсан квез 90 йисаз Сулейман-Стальскому району 90 лет лагьана, чи герек къайдада гьам амана, гьакӀ ягъун патахъай, гьа кӀвалах гьелелиг хьанвач. Видеороликдин патахъай лагьанвай тир, сад лагьай, кьвед лагьай кварталда куьтягь авун патахъай районни и видеоролик, диск авун патахъай. Так. Подготовить, заказать и приобрести значки, флажки. Ибурни первый, второй кварталда, гьабур гьихьтин абур жедатӀа, ча гьелелиг ам хьанвач, меслят хьанвач, гьихьтин абур чна флажокар, значокар с надписями Сулейман-Стальскому 90 лет ам жедатӀа. Куьредин ихьтин вопросар, Нариман Шамсудинович, гьелелиг кӀвалахар физва, но кӀандай гьерекатрал хьтин абурал чавай гьелелиг кӀвалахда хьтин авач. Инал лагьанва, ихьтин са муна ихтилатар авунва зун кьве мизани. Дугъриданни, гьазурвилер зияда аквазва, са кьадардин чна мярекатар кьиле тухузва. Аквазва халкьдин телевидениедани гузва. Ну, инал рахай юлдашри хъсан къейд авунва зун, Нурдин Бахановича, Рамазан Залимовича лагьана. Вот, ихьтин месэлаяр хьанва, и хьун кӀанзава абурни. крарни авазва чаз. Вот. Ну, ихьтин бязи месэлаяр авайди ихьтин текущий, ихьтин чна кьиле тухвана кӀанзава. Чавай агакьзавай ихьтин са куьруь вахтундани. Из хъжедай, сабур авазва капитального такого характера. Гьабур, гьа месэлайрал зият машгъул хьана кӀанзава чун. Зият квез чизва, еке фикир гузва туризмдиз. Еке пулар ахъайна, послание авуна глава чи республикади, иначе ишлемишна и чи абур. Тухузвай чна и вахияр чи районда 150-летие и 90-летие чи, значит, Сулейман-Стальский райондин. Гьа, ихьтин райондиз ихьтин са капитальный ихьтин месэлаярни кардик кутуна кӀанда чна кьиле тухун патахъай. Вучиз лагьайтӀа башламиш район гатӀунзавай гьа анлай стелада инихъди чун килиг хъувуна кӀанда гьа гьикӀ состояниеда аватӀа чи гьа рекьин къерехар. Гьана аниз тал чун гьа музейдал агакьдалди, райондиз агакьдалди. Вот. Ахпа исятда музейдикай рахана хьайитӀа чун, а музейдин къенепатан экспозицияр гьабур чун чидач, последний вахтара зун акъатмишна, зун дегишар хъийидай шейэр авай тир са кьадарди. Вот. Ана янава ама народный поэт Дагестана лагьана, гьабур чна гьакӀ тади гьалда ягъайди я чун музейдилай ачухун патахъай. Гьабур последовательно гьакӀ эцигнава, Сулейман сана акъвазнава, вот абур сана акъвазнава. Ну, килигна по значимости, низ сифте гайи тиртӀа тӀварар, гьа жуьредаз чиз килиг хъувуна кӀанзава гьа месэладизни. Ну, гьа рекьин патахъай лагьай тир гьа аллея, куьне къейд хъувуна, Нариман Султанович. Гьам чавай сакӀани ихьтин дуьз къайдадиз гъиз жезвач. Вот исятдани вахт амазма. Исятда «Зелёный километр» лугьузвай гьа акциядик кваз. Чна исятда даже хабарарни кьурди я, чна общественный палатани, чи маса ихьтин общественный организацияр кардик кутуна, иштирак лагьана месэладиз. Как раз гьам хъсан ам язва, участок я. Чна гьанал ам жеда чна, фикир желбин, чи авазвай организацийри, и маса иштиракзавай ксарини, гьа чка гъана хъсан къелемарни, исятда мумкин я, ам вахт амазма, гьа чка кьиле тухун. ТахьайтӀа чна гьарна са къелем акӀурна, сада са гъана са кьве къелем акӀурна, мад вучтани хьана, гьадалди жезва, чаз аквадай са хьтин кӀвалах чна авуна кӀанда. Ахпа гьа рекьин патахъай чна лагьай тир, куьне амана чна кхьинарни авуна чна главадин патахъ физни кӀанзавай тир чаз, квез чизва кӀвалах. Рехъ пландик кутунвайди я, къведай йисуз ийида. Ну, икӀ 90-летие жедайвал гьам, скоро жедайвал. Гьамани гьанал алай чи спортзал, спортивный комплекс. Вот гьа чи приём чаз ийизвайди чна ам хъувуна кӀанда, пока ам атайла инал, министр атай вахтунда гьадан виликни це хъувуна кӀанда месэлаярни. Вот. И доводить авурай адал, главадал, гьикӀ ийизвайди, чпиз авайди система, чун кьабулдайвал, эгер чун кьабулзавачтӀа, вахт авачтӀа, гьа чи тӀалабун кьилиз акъуддайвал, гьам чна пока чиз, чна иштиракда гьада, гьа приём хьайи вахтунда, гьадан вилик эцигна кӀанда, вучиз лагьайтӀа ихьтин республикада вичи акси еке и месэладиз фикир гузвай чиз аквазвач. Вичи оргкомитет авунвач къени. Ада авуна кӀанзавайтӀа, са йис вилик амаз авуна кӀанзавай месэлаяр я. КьведайтӀани им лап еке ам я, ма значимый абур я, чи район патал, чи вообще Дагъустан патал. Гьа темани чна килиг хъувуна кӀанзава. Ктаб месэлани тӀимил кьван килиг хъия, амма Мердин Бахаевич, гьамани яргъал физвай тир аквазва. Вот, ам уже хьана кӀанзавайди. Ахпа сувенирный экземплярар чаз амач, дугъриданни гьахъ язва. Са та касдиз гуз хьайитӀа, са мугьманриз и так далее. Гьабурни чаз виликдай гъвечӀибур ятӀани авай тир, абур акъуднавай тир, атӀа, ацӀуси, абур 120 летдиз яни акъудай тир, гьабур амач, садан жезмач. Вот. ГьакӀ ина и хуьрерани килиг хъувуна кӀанзава, гьа месэладиз, гьабурун тухвана кӀанда ихьтин мярекатар. И центр тухузвай, амма масштабно тухвана кӀанда, эгер чна тухузвай вири мероприятие давай чна площадьдал тухун. Ина аниз, ана аниз фидайвал. Вот, чна фадлай гьанал тухун хъувунвач, агална жеда чагай чаз мумкинвал авазва, объездной рекьер авазвайди я. Тухвана гьана, как положено, и авуна кӀанда хъсан гьанал, гьа куьнелзавай майданар, кардик кутуна хъсан ярмарка. Чи янал кьван вири продукция сельскохозяйственный, вири акъудна гьана, са чка хьана кӀанда гьана вири ам жедайвал, чи халкьдиз мумкинвал жедайвал гьана къекъвена, са шейэр къачудайвал гьанал. Вот, и, короче, адаз кӀани кӀанзава, уже худ кутуна кӀанзава, и оргкомитетар уже кӀватӀна кӀанда, ну, мукьвал-мукьвал кӀватӀна кӀанда, чна гьикӀ кьиле тухузватӀа и месэлаяр. И шаиррин арада куьне тухузва, маса ихьтин школьникрин арада авазва ихьтин, абур тухузва куьне са ихьтин акъажунар, шиирар кӀелунар, маса къайдаяр кардик квазва. И хуьрерани, заз чиз, хуьрери чпи амана авуна кӀанзава, итогарни яна кӀанзава, заз чиз, гьа 90 лет хьайи вахтунда. ГьикӀ чпи гьазур хьанатӀа и сувариз. Гьихьтин чпи нетижаяр арадал атанатӀа, социально-экономический рекьерани, маса чпин благоустройство и так далее. И майдан гьикӀ кьиле тухванатӀа, гьадазни къимет гудайвал, гьахьтин са амана авуна кӀанда, гьахьтин показателарни гуз жедайвал. Вот. ГьакӀ ина, заз чиз, мярекат ам язва, еке метлеб авай ам язва. Халкь инал дуьз лугьузва, яна кӀанда вири чкайра, хуьрерани яна кӀанда, агъа стеладилай гатӀун яна кӀанда, чун 90 лет жезвайди райондин, чун гьазур жезвайди месэладиз, къалурна кӀанда чна, значит, гьа мугьманризни, чи халкьдизни. А так за фикирзавайвал, исятда чи структурайри кӀвалах кьиле тухузва, управление образования иллаки, культурадин рекьяй еке мярекатар авазва. Вот масабурун гила ваъ лугьудай кас ина авай туш, ибур тешкилни хьайитӀа, ихьтин капитальный месэлаяр сад-кьве кардик кутаз алакьайтӀа чалай, уже чириз ман виридаз, дугъриданни, район гьазур жезва и месэладиз, и нетижаярни ихьтин жезва. Вучиз лагьайтӀа чи район къимет гудай месэла туш, садрани кьулухъ хьайи район туш, са девирдани, чун гьикьван чаз ихьтин давление хьанатӀани, даже эхиримжи йисарин квез акурла давленияр, гьикӀ хьанатӀа район совместно руководстводи, чун экъечӀайди вири четинвилера. Исятда мумкинвал аваз райондиз генани чи месэлаяр вилик кутуда, республикадин руководство дуьз килигзава, вири районриз сад хьиз килигзава, муькуь чи пландик квай объектар квез акуна, акъвазарнавайбур вири кардик кутун хъувуна, цӀийи месэлаярни арадал къведай ихьтинбур шартӀар авазва. ГьакӀ ина заз чиз, и ишлемишни авай обстановка, и республикадини, и чи районда авай инсанарни гьадаз гьазур яз заз чиз, гьа къайдада чна хъсан ихьтин еке нетижаяр аваз, еке ихьтин гьевес аваз, хъсан халкьар вирида лугьудайвал, эхь, чи райондиз ихьтин хьанва ихьтин вакъиа, чун ихьтин, чаз ихьтин хъсан гьаларни арадал атана лугьудайвал. ГьакӀ ина, Рамин Мусаевич, чун вири общественный организацияр гьазур я месэладиз. Гьи жуьредин чаз чи вилик эцигна хьайитӀани месэлаяр, чна чи поддержка, чи рекомендацияр герек хьайитӀа, чун гьазур ам ийизва. Чна гуда гьабурни. Вот, гьа и жуьреда кьиле тухвана хьайитӀа, чаз особенно заз вучиз кӀанзавайди, туристический абурукай рахайла, чаз ахьтин маршрутар, муькуьбур ижад хьана кӀанзава. Маршрут хьун патахъай условияр хьана кӀанзава. Гьабурукай кьилинди язва исятда, ма, и музеяр чи. Авай муькуь чкаяр ава хьтин, ма, исторический хьтин, значимый. Гьабурал физвай подъездар, гьабуруз атай инсанриз ял ядай чкаяр, муькуьбур, и шартӀ ишлемишна, и вакъиа. Ибур чна ихьтин месэлаяр кардик кутур пис жедач. Гьа точно икӀ я. Сад лагьайди, пландик квай вири мярекатар, къенин йикъалай чна и садра кӀвалах физвайди. Гьар гьафтеда и протокол куьне ислягь къалурда, агакьарда, Мубарик Михайлович, кьве мярекатдани протокол меслятдай Рамазан Владимировичал, ислягь юкъуз куьдалди, сессия жедалди, сефер протокол курай. И кьве мярекатдин патахъай. Ана хьана кӀанда протокол, алатай протокол, гьялнавай, гьял тавунвай месэлаяр ва гъилевай месэлаяр. Эцигна жавабдар инсанар, эцигна вахт, гьа жуьредин протокол куьне зав агакьарда ислягь. И михьивилериз, и чаз ийиз вакъиаяралди девлетлу ийиз. Чаз тухуз кӀанзава международный молодёжный форум Куьре 19, Цмури школадин базадал. ГъвечӀи мярекат туш, саки вишев агакьна жегьилар къведа райондиз. Эверна пешекарриз Москвадай, муькуьнай атана чи аялриз мастер-классар тухун патал, хийир жеда чи жегьилриз. И мярекат ава чи хиве. Идалай алава международный турнир тухуз кӀанзава чаз шахматрай. Карпов дуьньядин чемпион хквезва райондиз, ахьтин фикирар ава, вахтардиз ава. Идахъ галаз алакъалу яз чна правительстводихъ галаз, лазим тир министерствойрихъ галаз кӀвалахар тухузва. Гьеле тайин туш, мукьварал тайин жеда, вири месэлаяр тестикьарнава, тухудай мумкинвилер чна жагъурзава, санал, за лугьуз кӀанзава, и мярекат шахматный турнир, пулдин такьатар вуч лагьайтӀа международный турнир тухун, им зарафатдин кӀвалах туш. Има вичин хиве къачунва Зураб Турагушевич. Пулдин абур, пулунин месэлаяр хуьз алакъалу. Бес 150 йис мугьманар жеда. Призовой фонд ва маса месэлаяр. И жигьетдайни, и жигьетдайни гъвечӀи мярекат тушир куьне, чна исятдамаз и чи гъиле авай вири месэла, вири мярекатриз гьазурвал аквазва, мадни ам хъувуна кӀанда, фикир хгана кӀанзавай месэлайриз алцумна, фагьумна, фикирна гьялна кӀанда. И патахъай заз лугьуз кӀанзава, меслят хьанва банкетный залда тухун международный турнир. Им чна райондин юбилейдихъ галаз алакъалу ийида. За лагьай месэлаяр, ам ярдал физва, фида, рехъ, михьун, эрчӀи пад, чапла пад, гьана къайда тун, эгер кар къвез хьайитӀа, икӀ лагьай гаф хьи, республикадин руководителарни квай лагьай гаф. Гьанавай къецихъ фидай чкаяр, абур вири фена къе-пака муькуь юкъуз абуру иесивал авун тӀалабда. Зарафатдиз турнир, гъиле авай кӀвалах гежелди гьи тавуна, юбилей сентябрдиз жедайди я, турнир жедалди кьвед-пуд варз ама, ахпа ийидай гафар дуьз туш, гъиле кьуна кӀвалахар жезва. Международный форумда чаз Умуд фондуни куьмек гузва ва, ну, чи мергьяметлу инсанри куьмекар гузва. Гьелбетда, юбилей тухун гъвечӀи месэла туш. Им чӀехи пуларихъ галаз алакъалу я. Жезмай кьван гьукуматдин пулар тӀимил серфна, мергьяметлу инсанри гузвай куьмекар, фондарин куьмекар ишлемишна кӀанда. Гьакӏ чаз хьана кӀанда чи варлу инсанрин список, хьана кӀанда гиламаз, гиламаз авуна кӀанда сметаяр, има майданар тухун, тӀуьнар, хъунар гьазурун, гуьруьшлуяр жедай, ам атана абуруз са чагъ гун, месэла, за лугьузвай. Са пишкеш гун, пишкеш гун патал чна гьазурна кӀанзавайди буклетар, ктабар, ктабни гъвечӀи зарафатдин месэла туш, шумуд йис чирай ктаб акъуд тежез чи райондин тарихдиз талукь ама. Ам атанвай инсанриз са саймишун къалурун ва маса месэлаяр авун патал бегьем пулунин такьатар жезва. И жигьетдай исятдамаз чаз чир хьана кӀанда, гьина вуч мярекат тухузва чна, гьар са мярекатдиз талукь яз кьилди план, сценарий хьана кӀанда. Ва гъиле кьуна авуна кӀанда кӀвалахар, Наби Бурханович, Рамазан Бабаевич. Чаз гиламаз чир хьана кӀанда, и сувари, чна исятда кагъаз кхьена кӀанда, чи фикирдалди чна мус тухузватӀа. Сентябрь яз хьайитӀа, сентябрдин эхиримжи йикъар хьана кӀанда, суббота. Амма Кьурагьрихъ галазни авуна кӀанда, Кьурагь районни чи район санал къейдна 90 йис, гьабурухъ галаз меслят авуна санал правительстводиз кагъаз кхьена кӀанда, чаз июндиз тухун меслят аквазвач, чаз тухуз кӀанда сентябрдиз, ва гьазурвал акун патал исятда гъилевай месэлаяр гьялна кӀанда. Чна низ и поощренияр, наградаяр гузватӀа, чна гайибур ава, хтанвайбур ава. Гьабур гиламаз, Рамазан Бабаевич, гьазурна, исятдамаз гьазурна кӀанда. Правительстводиз кагъаз гьазурна кӀанда, чи план, сценарий туна юбилейдин. А куьне, Наби Бурханович, СтӀал Сулейманан талукь яз, юбилейдиз талукь яз. Чна ийизвай мярекатар чир хьун патал. Яни зулухъ тухузватӀани, гиламаз чун гьазур хьана кӀанда кагъазар, лазим тир кагъазар, лазим тир министерствайриз, ведомствайриз рекье туна кӀанда. Майдан къайдадиз туна кӀанда, рахур, абур, чи пешекарар, вуч герек ятӀа. Месела, Москвадин вилик газдин труба вахчуз лагьай тир хъуьтӀуьн акъатайла. Гила хъуьтӀуьн акъатзава, отопительный сезон куьтягь хьанмазни, анал труба хчуна кӀанда. Анал мад месэлаяр ава, анал памятникрин месэлаяр, анал туьквенрин месэлаяр. Абуруз предписание кхьена, са бат рал кьана, вилик са къелем акӀурна, санани алукӀна, меслят авуна, хуьруьн тешкилатдал, чи отделдал, ЖКХ-дин, архитектурадин. И кӀвалах тухузва, тухузвач, за чидач, вахтар амач чаз, гиламаз авуна кӀанзава. Инал чаз атӀа районное управление образованиядин, яни чи кьвед лагьай зданиедин администрациядин, адан вилик галай тротуар чна чарасуз муькуь кьван хъувуна кӀанда, жезмай кьван рехъ хъувуна кӀанда, тротуар кьулухъ хъувуна кӀанзава, гьанал алай и доска почётадихъ фидай ихьтин са мумкинвал це, тротуар хъийгъана, абур чун раханвайди пешекаррихъ галаз, ну, куь къаюмвилик жедайвал алатзавайди чи кӀвалахар. Амма инал алай тротуар муькуь кьиле акъатзавайди я, са тӀимил кьван инихъ кутуна абур, ачаяр, ракьун, гьам гьикӀ ийизвайди я чна, атӀа кольцодилай инихъ физвай, ЦӀийи хуьруьхъ физвай чка гьакӀ авурди, ракьари абур, мягькемар. И кӀвалахни гьакӀ авуна кӀанда. Тротуарар авуна кӀанда, инихъди авуна кӀанда, рехъ авуна кӀанда. машинрин кьадар квез аквазва, йикъан вахтунда, ну, тефсипул вилик гьал жедайвал туш, майдандал алакьна машинар. Яни рекьер тертӀе авунва. Ктабдин макет чун агакьнавач, валехьа чпиз варз вахт, варзни гзаф я, апрелдин юкьвал ктаб вири чи оргкомитетдин членрихъ галаз санал меслят авуна, куь проект истикьарна зур гице. Кино райондикай. План сценарий туькӀуьрна кӀанда, эверна кӀанда пешекарриз. Хъсан, 40 декьикьадин, 30-40 декьикьадин кино авуна кӀанда. Алкадарскийдин кино куьтягьзава, ада юбилейдиз талукьарнавай кино, хъсан кино жезва. Амма конкурсда иштиракна кӀанда чна ийизвай мярекат. Буклетар, гьелбетда, куьруь-куьруь хьтин, гъвечӀи хьтин, СтӀал Сулейманан юбилейдиз талукьарнавай фад авунвай хьтин буклетар чи райондиз талукь яз кӀан кӀанда. Куьрелди райондин тарихдин вакъиаяр кхьена, иер чкаяр, гуьрчег чкаяр кхьена авуна буклетар хьана кӀанда чаз. Там муниз гудайвал, чи райондикай, чи райондин тарихдикай чир жедайвал. Гьар са инсандал райондин агакьарна кӀанда. Гьадан анонсиз, текст куьн жедатӀа. Низ эверзаватӀа, гьабурун список гьазурна кӀанда гиламаз. Концертный программа и кьве мярекатдиз талукь яз гиламаз гьазур. Алатай сеферда Яран суварин мярекатар пис хьанвач. Им хъсан ам хьана кӀанда, и динамика хвена, хъсандиз тухвана кӀанда, цӀийи абур хьана кӀанда. Чаз ава цӀийи мумкинвилерни, абур атанва. Хъсан концертный программа хьана кӀанда. Ам гьи чӀавал тухузватӀа, эгер мугьманар яз хьайитӀа, гьикӀ тухузватӀа, вучизватӀа, ведущияр гиламаз, гиламаз репетицияр авуна, гилава цӀийи абур авуна тухвана кӀанда. Авуна кӀанда, гьялна кӀанда месэлайрин концертный программа, иллаки чна гатӀунин СтӀал Сулейманан юбилейдин талукьарнавай концертный программа, сценарий агакьарна. Студиядин кӀвалахдик тӀимил кьван руг туна кӀанда. Абуру бегьем кӀвалах авунва. Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, зун гила адахъ галаз алакъалу яз, ва амай чи шаиррин чпи кӀелиз, ам ийиз авуна вистал, запись, машинар саки вирибуру гва, рекье-хуьре лезги чӀалан сес хьурай чи инсанрин япара. Анал Ярагьмедован кӀелзавай шиирар ава. Хъсан къайдада, везинлудаказ, гуьрчегдаказ кӀелзава. Гьахьтин кӀелзавай, я гьадаз тапшурмишдани куьне, я маса инсанар жагъурдани муаллимрин жергеда, итим дишегьли жагъурна чи махар, СтӀал Сулейманан шиирар, Етим Эминан шиирар кӀелда, на куьне аялрин юкь авунатӀа, гьа къайдадин чи тарихда амукьдайвал, гьахьтин кӀвалахни авуна кӀанда апрелдин вацра. Адан газетдин, сайтдин, соцсетдин, телевидениедин кӀвалах райондин юбилейдиз, СтӀал Сулейманан юбилейдиз талукьарна йигинарна кӀанда. Чна тухузвай флешмобар, инал за лагьайвал, тухвана кӀанда, неинки аялрин садикрин, аялрин бахчайрин, культурайрин, ахпа чӀехи яш хьанвай инсанар, жегьилар куьчедал алай, вучиз лугьуз СтӀал Сулейманакай месэла, и кӀвалахар куьне тухвана кӀанда, авуна кӀанда, фена кӀанда чкайрал, хуьрериз фена кӀанда. Инал алай дуьз ихтилат я, баннерар гилани авунвач, баннеррин чкадал инал алай нет терроризму хьиз куьгьне хьанвай. Гьамани са къайдадиз гъана, Далгат Султангьамидович. Амма вуч ийизватӀа, Малим Михайлович, Рамазан Муаллимович, куь меслятзавай агакьара, гьихьтин шикиларда райондин юбилейдин 80 йис хьанва, амма вуч куьн шикиларда гьихьтин текст жеда, гьамани. Баннерар за чидайвалда, неинки юбилейдиз талукьарна, гьакӀ чи ихьтин гуьрчег чкаяр ава, тарихдихъ галаз алакъалу чкаяр ава, минараяр ава, мискӀинар ава, иер гуьрчег, федеральный списокра авай имаратар ава. Гьабурун шикилар аваз, гуьрчег чкайрин, гьабур чи райондин ихьтин къекъуьнрал, хуьрериз гьахьзавай чкайрал, гьабурун баннерарни хьана кӀанда. И жигьетдай заз куь меслятар це. Логотипдин патахъайни. Тади гьалда конкурс, положение авуна акъуд сайтдиз, чаз вахтар авай туш, за чидай гьалда са пуд югъ, кьуд югъ квез и кӀвалах ийиз бес жеда. Чи пайдахдинни, гербдин жигьетдайни ам кӀвалах гьикӀ кьиле физватӀа, амма я гьикӀ ятӀани чна абур тестикьарда, гьабурукайни менфят къачу, ана советдал эцигнавани месэла, эцигнавачни, возможно. И юбилейдиз талукь яз гъвечӀи хьтин видеороликар авуна кӀанда. Жабраил Мужикович, Саман Бабахановахъ галаз гъвечӀи хьтин видеороликар райондин. ГьакӀа куь ихьтин кьисил халкьдин манидалди вад-ругуд йикъ хьана. Гьар са ихьтин дуьз, гуьрчег фикир желбзавай вакъиаяр, чи имаратар, тарихдин имаратар, гуьмбетар, гьабур кваз кьисил лезги макьамдал. 5 декьикьадин ролик. Иман къейд. Буклетрин патахъай лагьана, гъетер, значки ва маса месэлаяр, гьабурукайни за квез лагьана. Юбилейдин мярекатар тухудалди чи районда ахкана кӀанзавай идараяр ава, эцигзава. И строительный рекьяй, гьабурни гьи гьа юбилейдиз чна школа хкузвани, вуч ийизватӀа, гьа жигьетдай гьазурвал авуна кӀанда. Юбилейдин мярекатар я, чи вилик месэла хкузвай, ну, КӀварчагъ спортивный комплекс ава, Алуьтхуьруьн школа ава, гила чӀехи абурукай рахайтӀа. Рекьер ва масабур, гьабурни агакьарна кӀанда сад лагьай сентябрдин эхирар жедалди. А центральный рекьин патахъайни, спорткомплекс патахъай чна ихтилатар, суьгьбетар тухузва министерстводихъ галаз. Чун, за чидай гьалда, апрелдин юкьварай хьиз, юкьва йисуз главадихъ галазни, правительстводин председателдихъ галаз гуьруьшмиш я, чна гьанални эцигда месэлаяр. Жезмай кьван чун алахъда, рехъ гила 20 лагьай йисуз кутунва, и цӀийи проектар ийизва. Ахпа гьа месэлаярни гьялун патал чна санал общественный тешкилатдихъ галаз алахъда. Им гьабурун фикирар я. Вариант авуна. Ам ни кӀушлизва? Сад я рангар тафаватлу я. Чи тарих ахтармишзавайбур, и рангарин месэлаяр, инал алай символрин месэлаяр, лишанрин месэлаяр вири ахтармишзава. Ахпа чпин меслятдиз икӀ къалурзава. Гьабурун меслят. Гьа школа, спортивный комплекс мус ийизватӀа, гьадаз фикир гана кӀанда. Ва виридалайни важиблу месэла язва юбилейдин мярекатар жедалди, и Кьасумхуьруьз яд, Кьасумхуьрел яд агакьарна. Очистнаяр кардик кутуна кӀанда, магистральный водопровод ва и Кьасумхуьрел гъизвай водопровод, и месэлаяр куьтягьна, и юбилей жедалди яд гана кӀанда Кьасумхуьруьн жемятдиз. Им куь рикӀе лап кьилин месэла я. И патахъай куьнени, Лацудинович, сад лагьай заместитель, иллаки жаваб ава, зи вилик чӀугур халкьдин вилик. Музейрин патахъай рахайла, вири музейра электронный опись хьана кӀанда, шикилар хьана кӀанда, журналар хьана кӀанда, абур тестикьарна кӀанда, авай материалар. Авач юлдашар. Алтай краеведческий музейдиз фена, лазим тир къайдада регламентдал амал авуна тухузвач. Куратор Марлин Бурханович, и кӀвалахдиз фикир це, арадай акъуд и татугайвал. Ва эхиримжи месэла, неинки райондин тарихдикай, чна райондин ам месэлаяр гьикӀ инал къарагъарзаватӀа, гьакӀ чи абурни, хуьрерин тешкилатар инал куьне лагьайвал, вири идарайрин тарихар, вири ихьтин буклетар хьана кӀанда гьар са идарадиз. Архивди авуна, амай идарайрин, управление образования, культуры, УСХ, архитектура, газета, телевидение, юбилеяр тухвана чна телевидениеди 20 йис, муькуь мярекат авуна, амма ихьтин буклетар авач. Юлдашар, неинки муниципальный тешкилатар, гьакӀ республикадин тешкилатар, яни соцсбор, налоговая инспекция ва амай вири идара. Гьам протоколда хьана кӀанда, протокол агакьар вири яб. Больница ва икӀ мад. Мад эхирдай за лугьун хьи, гьар са мярекатдиз хьана кӀанда вичин кьилди план-сценарий. Гьар са идарадиз вичин план-сценарий хьана кӀанда. Гьабур вири меслят авуна кӀанда чи райондин оргкомитетдал. Им са райондин администрациядин сувар туш, им чи халкьдин сувар я, им вири чи идарайрин, вири чи службайрин сувар я. И кӀвалах рикӀел аламуд. Зал гьеле вири патарихъай тамамдиз ганвай тапшуругъар гьялнавурда, я чар, я гьахъ-гьисаб, я отчёт агакьнавач. 1 лагьай апрелдилай чна гатӀунна гьар гьафтеда квевай хабар кьада, юлдашар. Идахъ галаз сад хьиз, 9 лагьай майдин суварин оргкомитет тешкилун патал куь фикирар цезва. И мярекатдини чун гилан гьазур хьана. Лацу Сабидинович, Марлин Бурханович, буюр, и кӀвалахдизни фикир це. И кьве мярекатдин патахъай заз мад амани вуч? Агалкьунар, дустар.